Kardom, Nilikar Bibirta Tanbang, Samisonaris Rahangpi, Aprang Sibirta Tipi, Arjuikta. Guwahati Karbi Students Boys Hostel Atum Chutun Chodang Ahem Kavea Jok Kasiksa. Difu Agriculture Asai Kamalong CID Atum Ben Kitar Lip Jiapan Difu Nangkapali. Hanjang Langsu Patua Klamalong Sime Rabbang Atum Dong Sekot Pen Mai Kangni. Non-Arjuikta Birdang Tonpen. Guwahati Karbi Students Boys Hostel Atum Kachutun Chodang Adim Kavea Jok Sai Jokje Hong Parla Along Si Chutun Chodang Nanglo Pusi GGKSA Dunmei Pud Horam Sing Rong Hangpen Birda Nang Pale. Ranumai Teron P Ahin Pen WPT and BC Afan Pen Chutun Chodang Ahem Kimi Kim Rang Pon Popura Kidotang Guwahati Karbi Students Boys Hostel Ahem Along Chutun Chodang Ahem Ke Pridaklo Sida Non An Ningkan Ke Thom Ke Pleng Tupo Anta Ahem Kikim Parjab Roy Chotlang Terry Nipai Grader Kep Aning Ve Mong Ve Pike Wang Amat Tina Plang Pen Parpong Hop Hop Chot Chutun Chodang Ahem Tomon Pondaklo. Laso jo Guwahati Karbi Students Boys Hostel Atum Chutun Chodang Adima Vedetlo. Sita Kangchir Kang Id Ajok Sai Jokje Hong Parla Along Sita Chutun Chodang Nang Koklo Pusi Pachini Pon. Nilitum ka siksak dopiglo non nolom. Laso hostel long nilitum kitchen nang Frida ka joini WPT pen kewan askim apartment Ranumai Teron P Ahin pen kimpon nang kimpi pon apot la support bangke nang patang pipe dadlo nang litum lang kami theklong la pujo amasi temporary kitchen bang nang kimpi lo amanon bangke tomon nang japi rai lo aman nilitum bangke kachutun kachudang pen cheng lok siksak pulo langi kha hong amatsi nilitum kachutun even Guwahati rong sopi dodun Lapen Guwahati rong sopi ke isi kachithang city lo la an chota kali City Angbong Pen Metro An Tulo Sita Karbi Students Boys Hostel Along ke Chutun Chodang Adim Anta Aviset ke Chitherak be Melo Puta Alang Litu Pen Ningjepon. Karbi Anglo Autonomous Council Angkang Agriculture Asai Kamalong Ongdung Atangka ke Chupang Limpo Akoi ke Doa Jok CID Atum Pen Ketar Lip Asai ke Padopon Jiapan Difu Rong Sopia Long Nang Pale Tanglo Pusi Birda Longpon. Karbi Anglong Autonomous Council Angkang Ongdung Asai Kamalong Kachupang Lim Anatu Kilit Pigajok Penangan Hampang Asong Atumpen Lahai Aputak Kelang Katar Lip Jiapan Pura RTI Arona Tengpen Kachupang Lim Katar Lip Asai Kam Irrigation PHE PWD Agriculture Kachusong Paduponlo Lapen Anparta Karbi Anglong SP Along Ansitame Lahai Kachupang Lim Aputak Katar Lip Jiapan Pura Kenang Sot Aluanta Pajirponlo Sitame penang anakis kedeng pon pedet ajok ang song ang deng malom an sitame kachesong ase ang tong padopon lo bangso ajok bangpo CID atum non malom agriculture asai kamalong kuti atangka kapang limpu akoy kedo aputak Katar Lip Jiapan Difu rong sepi along an nang palitang lo pusi birtalong nun. Marwari Viva Bhavan Difu Along the Earth of Living Difu Arua Tumpen Tere Nipai Inquiry CR ni Porpai Grey Sia Porpen Perangke Amai Kepadopon Tere Nipai Inquiry CR ni Anerlo Porpai Grey Sia Porpen Marwari Viva Bhavan Along the Art of Living Difu Arua Tumpen Perangke Amai Kangni Perangke Amai Along the Art of Living Northeast in Church Sivam Purna Chaitanya Ahin Pen Lamtheke Jaipon ke Imithang I oke pran ke misen vergia pan kapre ke seke non owe kimia tumapan chithan chimum jia pan si perang kya mai kangni lapen non ke wangji thereni phaying koira ke thomarni pen niner kep aparman youth leadership training dolamara hawaralong paduponji bangso seke ki pialong RD ke pidun jia pan the art of living director Sivam Purna Chaitanya Ahin Pen Tuning Repon Bangso Seke along youth leadership training vocational training organic training Haihuya Seke Piduponji Pusi Perangkea Mailo Pachinipon
There ni phai ko rapli arni por phai pli apor malom pen hanjang langso kapatua klam along sengme rabbang atum tong sekot pen mai kang ni pon. Labang su amai long mai kachari pon volunteer sub committee 3rd CM Gold Cup Football Championship convener Rup Singh Rongpi mai ke pha lam teklar dak pen ke than ke pachini pon long ki tumung lapen jiren ingtia hin pen alohi atuma pan pachini pon alohi aman pen kachitong dun reception committee working president 3rd CM Gold Cup Football Championship Jona Singh Phangcho Har Singh Be Moheswar Tokbi pen chenglok ongdung ke theke ding lapen bang phokep suse ari soe jangatum chitong dun There ni phai ingko rahini arni arsik jit pen chethan chimun pon along kewangji ni phai ingko rapli arni pen 3rd CM Gold Cup Football Championship chengpon po lasi sai angdeng do an kachirap kachito dunji phan bidi sore chipi pon lapen penang an alam chethan chimun pado ponsi sengme rabbang atum ke pado pon amai mesening samchin pen pachin pon Bogazan along There ingkoi rahini arni ihuma motor arlo pen kani longpon keton kelang atum Tata Sumo motor arlo kelang kakuruk duna husi lasu akani longpon lo Bogazan along There ingkoi rahini arni kani abor ke long pen non puta kani kirim lapen kichu amuni do olangpu alam chiklang thulo lasi akani abor Dimapur pen lonling anat ke pon boma hutsi keton kelang atum nebdun long lo akani ardi pua isi komchet pusi birta longpon lo kanike van e asumo motor number ke NL 021204 hen lo KLNLF 23 angdeng ke seng arni along pachiton dun pen tarlang so along There ingko raketom arni song karjap arni talonpon Song alama kang tur lapen karlitang abang pu abang phia tuma phan ka chiki mo pen kapang cheng ajai me kalong hamphanga song ake theki dinga tumta chitang dun rinti song ake mang lapen aprang kam ki klem ponji ka che song ammo songja tum pensi ka chitong aradat phan than pachini pon Pinia birta bangela pon sikang ton iglo langi bom thakat news channel to me thakme kurwang thu